Yuda Rotaract, yuda komunidat. M'a bisa bon, Jess? Korekto. Ok, asina mes anto, Shelby. Si, ok. Bosnan no ta prome biaha bos ta hasi e kampaña aki. Bos tin un par di aña kaba ta hasiendo. Konta mi kiko ta enserá. Korekto. Nos tin un par di aña kaba ta hasi el. Esaki ta nos di tres aña ku Un Pa Mi Un P'Ele di Rotaract Club of Aruba. Basically nos ta para na Lee and Sons durante tre tur e weekendnan di di mañan te ku dia diesinko di december unda ku nos ta pidi e hendenan pa kolaborá ku nos dor di donate itemnan di largo durashon, kumindanan di largo durashon òf Dus nada kumindanan friu anto? No, nada friu. Dus kumindanan den bleki, aros, zeta, habon pa laba paña, aseo personal, dus un toothpaste of toothbrush, korekto, tur eseinan ku ta kon ku no lo daña durante e periodo kinan tijdens ku nos por parti nan. Ok, anto e ora te ki dia bo ta bo ta kuminsá mayan, despues bo ta bai tres siman, tòg? Bo bisa mi, pero e ora ei ken ta e hendenan ku ta bai risibí e ayudo aki? Esaki anda pa e hendenan den nos komunidat ku tin di ménos rekurso. In dit geval nos lo haña un lista for di Fundashon pa nos komunidat. Anto anan nos ta bai traha, dus a base di loke ku nos haña for di e diferente klientenan di Lee Sons, nos lo traha basket. Anto esei den e siman di Pasku nos lo bai parti nan na e kasnan, diferente kasnan. Ok, anto di ki ora pa ki ora boso ta na Lee Sons e ora? Eigenlijk nos ta, bijvoorbeeld djasabra nos ta henter dia, di asina ku nan habri te ku anochi laat nos tin un par di shift ku diferente miembro di Rotaract lo ta presente. I tambe riba djadumingo ta separá di mainta di dies pa dos. I Jess, e ora ei, kiko nos por bisa nos televidentenan na kas? Bosnan ta bai tenter dia, nan por pasa donere, kumpra, duna boso, kon ku ta bai duna boso plaka pa kumpr'é, kon esaki ta? Ok, basikamente e hendenan por kumpra nan itemnan na Lee and Sons, anto na salida laga nan seka nos, anto nos ta forma e food baskets. Tin hende ku en bèrdat no tin tempu, dus nan mester bisa bo, Duna nos, nan ta duna nos e plaka pa nos mes bai kumpr'el tambe por. I tin sierto kompanianan ku a approach nos ku nan ke yuda nos ku parti donation, dus esei tambe nos ta risibí, pero el a bin di nan mes un inisiativa tambe. Dus nos ta invitá tur hende pasa Liansons pa nan yuda nos yuda komunidat i si tin algun kompania afó ku ke yuda nos nan por manda nos un email na info@rotaractclubaruba dot org. Hopi bon, Jess. Esei ke men ku di bèrdat e e e kampaña aki ta sigui, mi ta spera ku boso por sigui hopi hopi biaha mas.